إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхоалгӀа жуз, шолгӀа сурат, 248-гӀа аят. Вай хьалха ма-аллара, Дала Къуръан чохь дийцарш дуьйцу, уьш хьалха цхьадерш нахаца Ӏиттаелла хуьлу, муьлш бу ца хууш болу, цхьадерш пайхамаршна тӀе Ӏиттаелла хуьлу. Доцца аьлча, и шадолу дийцар Дала Къуръан чохь, иза вайна хилларг, иза цуьнца, цуьнах вайна цхьа маьӀна хьадаккхархьама дуьйцу Дала. Цара хӀара иштта динера хьуна, цундела хӀара зе хиллера хьуна я Ӏазаб хиллера хьуна, цундела ахь иштта ма делахь бохучу маьӀнехь, шолгӀаниг а, цара хӀара иштта ца динера хьуна, цундела хӀара иштта хиллера хьуна. Доцца аьлча, вай масал эцархьама, вайна пайда хилархьама, вайн дакъаза бевлларш, уьш санна вай дакъаза ца довлархьама, нисбелларш уьш санна вай декъала хилархьама Дала дуьйцу Къуръан чохь хилла долу дийцарш. Масала, сурат Ясин чохь Дала цхьа стаг вуьйцу, вай и дукха вийцина, и стаг декъала хилла. Дала и стаг вуьйцу, вай и санна вай диллина долу ийманца чекхдовлийтархьама, цуьнах масал эцна. ХӀунда аьлча Дала цуьнга элира: «قيل ادخل الجنة», вало, ялсамане гӀо хьайна аьлла. ТӀаккха и санна ша ийман диллинчул тӀаьхьа чекхваьлча, цуьнга санна ша шоьга хӀоранга эр ду бохучу маьӀнехь ду иза. И «قيل ادخل الجنة» аьлла Дала цуьнга кхин а дешнаш аьлла хила там бу. Амма Дала и дешнаш хьагучудаьккхира вайна. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, «قيل ادخل الجنة» элира ша цу стаге. Вало хьайна ялсамане гӀо аьлча, иза декъала хилла ялсамане чу вахана. И Дала вайна хӀунда боху, нагахь санна и санна шу чекхдовлахь, шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа духа а ца довлуш, доха а ца догӀуш, хало, кхерам, кхидолу хӀумаш тӀе Ӏиттаелча шу чекхдовлахь, ша эцу стаге санна, шоьга эр ду шуна, ялсамане чу гӀо аьлча, шу декъала хир ду шуна. Цундела цуьнах масал эцалаш боху Дала. Эцу кепара иштта пайхамаршна тӀе Ӏиттаделла долу хӀума Дала вайна цуьнах масал хьадуьйцу. Дала меттахь ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вуьйцу, цунна тӀе Ӏоттаделла долу хьал цуьнан шайн паччахьаллица, паччахьица. И паччахь, вайна ма-хаъара, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, жима волчу хенахь, кхечу сурат чохь дуьйцуш ду, вай цу тӀе кхочур ду, Дала мукъ лахь. Амма хӀун меттахь цигахь цхьайолу агӀо ца кхаьдийча ца йолу. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, церан делой хилла дӀахӀиттийна, дечигах бина. Царна юккъехь уггар воккха цхьаъ хилла церан. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, церан цхьа Ӏийд де долчу хенахь, бухахь цхьа а воцчу хенахь, диг хьа а эцна, уьш ша берриге кегйина цо. Юха церан воккха делан тӀе и диг оьллина цо. ТӀаккха юха и доцца аьлча цо дина хиъна, и дийцар юха вай ма-дарра дуьйцур ду. Кхузахь доцца аьлча цо и дина хиъна, цара цӀе гул, дечиг гулдина, цу цӀерга кхуссий. Амма цу цӀергахь АллахӀа: «كوني بردا وسلاما لإبراهيم», олу, хьо хилийла хьо, цу цӀере олу Дала, цара латийна цу юкъа кхоьссина волчу ИбрахӀим. Хьо хилийла цунна шийла а, маьрша а, аьлча вага ма велахь иза. ТӀаккха цу цӀаро и вага а ца во цунна, и шийла а хуьлу, томехь хуьлу. Шайга и кхин цунна хӀун дан хӀума ца хилча, тӀаккха цигахь и паччахь ИбрахӀимаца, Ӏалайхиссалам, къовсало боху. Хьан Дела мила ву, олу цо цуьнга. Цо шен Дела АллахӀ ву. ХӀун до хьан Дала? Сан Дала хӀума е йоь, ден йо. Ша йоь хӀума, ша йоь ден, аьлла цо. Цо ши стаг хьа а валийна, цхьаъ вийна, важа Ӏадвитина. Цу кепара ша хӀума доь, хӀара ша ви, хӀара ша дийна витинарг ден ви, аьлла, иштта цхьа Ӏовдал масал далийна цо. ТӀаккха ИбрахӀима цуьнга аьлла: «ТӀаккха сан Дала малх хьалакхетар агӀор хьабала боху, ахь иза чубуза агӀор хьалабалабе», аьлла. Меттахь и дӀасецна. Дала и масал ду кхузахь далош. Дала боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه». Хьуна ца го? Вай элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш ду хӀара къамел, хьуна ца го боху. Ткъа хилла долу хьал эзар шерашка хьалха дуьйна дӀа хилла ду. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, маца хилла, вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маца хилла. Иза цаьршинна юкъахь инзаре дукха хан ю. АллахӀан бен мел хан ю ца хууш. Амма хӀетте и генахь долуш, я ша ган йиш йолуш доццушехь, и хӀума Дала боху цуьнга, хьуна ца го. Цу маьӀна хӀун ду боху Ӏеламнаха? Дала деш долу къамел, иза кхин бакъ ма ду хьуна гуш долчу хӀуманал а. Масала, хьуна ца гуш вуй, цхьа шеко йоцуш бакъ ду. Амма Дала деш долу къамел хьуна со гуш волчул а кхин чӀогӀа бакъ ду. Цундела Дала боху иза: хӀара къамел деш верг со ву хьуна. Цундела хьуна хьайна гуш долуш долчу хӀуманал а бакъ ду хьуна хӀинца аса хьуна дуьйцуш дерг. Бохучу маьӀнехь ду иза, хьуна и ца го боху, вуьшта цунна и ган йиш йоцуш долушехь. ХӀунда аьлча важа эзар шо хьалха, эзар шераш хьалха хилла долун дела. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه. Хьуна ца го ИбрахӀимаца къовсавелларг, цуьнан шен Делах юкъахь. أن آتاه الله الملك. Шена АллахӀа паччахьалла даийтина волу. إذ قال إبراهيم. ИбрахӀима элира: ربي الذي يحيي ويميت. Сан Дела ву, хьан Дела мила ву аьлла хаьттина цо, хӀун до хьан Дала? Сан Дела ву, يحيي, хӀума денйо цо, ويميت, хӀума еайо цо. ТӀаккха цунна дуьхьала, ва ас хӀинца дийцина долу дийцар ма-аллара, оцу паччахьо тӀаккха боху. И цуьнан цӀе Намруз хилла ю аьлла ду, والله أعلم. Цу Намруза боху тӀаккха: قال أنا أحيي وأميت. Аса а йоь, аса а йо хӀума ден, е йоь ас, олий цо, и ши стаг хьан а валой, цхьаъ воь, важа Ӏад вуьту, хӀара ас вий, хӀара ас ден во, аьлча дийна Ӏад витина боху цо. ТӀаккха ИбрахӀима боху: قال إبراهيم فإن الله يأتي الشمس من المشرق. ТӀаккха ИбрахӀима боху, Ӏалайхиссалам: ТӀаккха кхетта дика ду эца, сан Дала кхин хӀун до хаьий хьуна? Сан Дала малх ша эццара хьалабалийта, малх хьалабала агӀорал хьалабалийта. ХӀоккхахь чу а бузийта. Ткъа ахьа и муххале дехьа и хӀума боху. Чу бузучуьра хьалабалийта, хьалабузучуьра чу бузийта. ХӀета и хийцахьа и хӀума, ахьа хьо Дела ву бахьа баккъалла. ТӀаккха цигахь боху: فبهت الذي كفر. Цигахь дӀасецира иза, и керстанал динарг. Аьлча ша Дела ву бохуш верг, иза дӀасецира, кхин ала хӀума ца хилира цуьнан. Аьлча Дала эшийра, кхин ала хӀума хила хир дара цуьнан, амма Дала вицвина иза, кхидӀа хӀумма дага ца даийтина цунна. Эшийна и Дала. والله لا يهدي القوم الظالمين, хӀунда аьлча АллахӀа нис ца до дела, дага хӀума ца доуьйту зулам къоман. ХӀей, масала, хьалха хилла нах шаьш делой бу бохуш, хийла стаг ву олуш хилла, ша Дела ву. Юха нахана и дӀахьоьхий, дӀадуьйций, дуьйций, и Дела волуш санна, масала, ФирӀавно хӀун аьлла: أنا ربكم الأعلى, со шу воккхаволу Дела ву аьлла. ТӀаккха юха цунна Ӏибадат деш, цхьаберш тешаш, вуьйш ца тешаш. Доцца аьлча, я кхоьруш, доцца аьлча, и стагана Ӏибадат до. Цу хенахь ИбрахӀим волчу, Ӏалайхиссалам, хенахь хилла ша Дела ву олу, эцу стаг ву юха цунна Дела волуш санна Ӏибадат до. Амма таханлерчу дийнахь хьал хийцаделла. Масала, стага ша Дела ву аьлча, ша берриге цунах боьлур бу, кестий боьлур бу цунах, бусалба, муххале боьлур бу цунах. ХӀун дуьйцу ахьа аьлла. Хьалха тӀелоцуш хилла, хӀинца и тӀелоцур дац. Амма хӀинца и Дела ву бохуш долу хӀума шен кепара хийцаделла. Хьалха санна шаьш делой бу бохуш бу нах, амма и шен кепара хийцаделла. И муха хийцаделла? Хенаций. Масала, керла хьукмаш доху. ХӀинца вай иштта Ӏа деза, иштта Ӏа ца деза. Хьарам дерг хьанал до, хьанал дерг хьарам до. Масала, я пачхьалкх хуьлийла, хьан вай хӀинца, вай пачхьалкх иштта хила еза, пачхьалкх иштта хила ца еза. ХӀара, масала, зина дечун тӀулг туху, куьг доккхучун куьг доккху, шариӀа шен бехкамаш цигахь кхочуш хилахь. Амма и хьукум дӀадоккху, и хьукум дӀадоккхуш верг, иза тишделла хьукум ду, и дӀадоккху вай хӀара, хӀинца хӀара хӀума ду, масала, цунна гӀуда тухур ду вай, зина дарам иза цхьа а къа дац, хӀума лачкъийначун гӀуда тухур ду вай, я чувуллур ву вай, олий, и таӀзир, Дала хӀоттийна долу таӀзир цо хуьйцу. Цо деш дерг хӀун ду? Цо шен кепара ша Дела ву боху. ХӀунда аьлча цо ша маттаца хьан ву бан ца бахахь, АллахӀа даийтина долу хьукума хуьйцуш ву иза. Ткъа АллахӀа даийтина долу хьукума шена хийца пурба луш верг, цо хьаьвзина ша Дела ву боху, маттаца хьан ца алахь. Хьалха ша Дела ву ма дара хьан олуш дара, хӀинца ша Дела ву ца олуш, амма баккъал волчу Дала, АллахӀа даийтина долуш долу хьукум хуьйцу цара. Иза ша Дела ву олуш шен кепара. Хьалха ша ма вара ша Дела ву олура шен цӀе йоккхий, со шу Дела ву олий. ХӀинца ша шу Дела ву ца олу, амма бакъволу АллахӀ Дала даийтина долу хьукум хийца а хуьйций, хӀара хьукумца Ӏийр ду шу, хӀокху хӀуманца дехар ду шу, хӀокху хӀуманца шайна юкъа хӀоьттина долу хӀума къастор ду аша, шайна юкъа диъна долу дика а, вон а, зуда ялор, яхийтар, йохкар, эцар, Ӏар, вахар, стаг вер, хӀума лачкъер, шадолу хӀума хӀокху хӀуманца, хӀокху хьукманца къастор ду аш олий, шайн тӀагӀутийн хьукам юкъаделла цара. Иза ша Дела ву алар ду цо. ХӀунда аьлча АллахӀан хьукмаш ма дайца массанхьа а, хӀума лачкъийначун хӀара до, стаг вийначун хӀара хуьлу, и хилахь важа ду, йохк-эцар иштта ду, зуда ялор иштта ду, яхийтар иштта ду, олий массо а Делан ахкамаш ду, Делан хьукмаш ду охьадехкина, шу иштта даха дезаш ду аьлла. Амма юха олу вай, эцо, иштта а доцуш, хӀан-хӀа, уьш тишделла хьукмаш ду, хӀинца иштта Ӏийр ду вай олий, Делан хьукмаш хуьйцу, иза ша Дела ву алар ду. Цундела ду и доккха ширк, доккха керстаналла, цундела ду и Дала цӀаьллиг цӀа гечдийр доцуш. ТӀаккха и ша Дела ву аьлла, ша Дела ву бохург ду иза, Делан хьукам цхьаъ хийцахь, цхьа элп хийцахь, иза доккха ширк, доккха керстаналла ду. ТӀаккха цунна тӀевахар иза хьалха хуьлуш ду. Цхьаллиг цхьа хийцам бац, и ша ву аьлларг а, и цунна тӀеваханарг а. Цаьршинна юкъахь цхьаллиг цхьа хийцам бац. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу паччахьна тӀевахана, цуьнца ша къовсавеллачул тӀаьхьа, цу хенахь хуьлуш волу и паччахь, хилла волу и паччахь Намруз, кхечанхьа хинниг ву аьлла иза, коьртаниг а, цуьнан цӀе хӀун ю хаар дац, коьртаниг царна юкъахь хилла долу хӀума ду. Эцу паччахьо яам луш хилла хӀоранна. Иракъехь хилла ду иза. Яам луш хилла хӀоранна. Ахьа хӀунда ша яам лучу хенахь, хьан Дела мила ву олуш хилла цо. Хьо ву аьллачунна яам луш хилла, вац аьллачунна ца луш хилла цо. ТӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цунна тӀевиъна, шен яам хьаэца. ТӀаккха хьан Дела мила ву аьлла цо. Шен Дела АллахӀ ву аьлла вокхо. ТӀаккха хьайн Деле еха ахьа, ша хьуна лур яц аьлла цо ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, цуьнан ши тӀоьрмиг баьсса болуш и дӀавохуьйтина. Юха шен доьзална тӀекхача, тӀеваха эхь хеташ, цо шен эцу шина тӀоьрмиган чохь я латта, я гӀум буьзна и шиъ хьаэцна чу дӀабаьхьна, дӀатевжина иза. Юха самаваьлча, инзаре гуттар а чӀогӀа тоьлла, цӀа шайгахь хилла а йоцуш йолу чӀогӀа мерза чомехь яам йина охьаеллина хилла цуьнан хӀусамнанас Сарат. ТӀаккха хӀара мичара яьлла хьуна аьлла цо. Цо аьлла, хӀара ахь йиъна йолу яамах кхачанах кечбина бу ша хӀара аьлла. Цигахь ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, кхетта, ша АллахӀана тӀетевжина дела, Дала ша диъна долу и латтанах, шина тӀоьрмиг чу доьттина долу латта яаме дерзийна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна, муьлха тӀагӀут далахь, муьлха хьукам далахь, АллахӀана и доцуш долу. Дала и магош ца хиларна, хьайна зе хуьлуш далахь, хьайна гучу суьртаца хьайна зе хуьлуш далахь, ахь и Делан дуьхьа Ӏад дитахь, ахь и Делан дуьхьа Ӏад дитинарг дуьнен чохь иттуза алсам дер ду хьан, эхартийнахь алсам дер ду хьан. Эхартийнахь декъала хир ву хьо, дуьнен чохь алсам дер ду хьан. Цундела суна хӀокхул зе хуьлуш ду, алий, шайтӀе хьо левайти хӀума ма делахь. Дала хьайна магош доцург, хьайна дуьнен чохь мел зе хуьлу аьлла хетахь, и ма де, и хуьлийла хьукам, и хуьлийла хӀуъу тӀеваха везаш, къасто дезаш. И Делан хьукмаца бен хьайн хӀума ма къасте. Делан дуьхьа Ӏад дита хьайна хуьлуш зе далахь хьайна бӀаьргахь. Нагахь санна ахь и Делан дуьхьа Ӏад дитахь, Дала хьо зе хуьлуьйтуш вуьтур вац хьуна. ХӀунда аьлча Дала шен дуьхьа дина долу хӀума дуьнен чохь эшаме ца хуьлуьйту и стаг, эхартахь толаме хуьлуьйту и стаг. Дала Къуръан чохь, хӀо сурат Бакъара чохь пхоьазза дуьйцу, пхоьазза гайта а гайта, ша хӀума денъеш. Царах дийцар цхьаъ а вай хьалха дӀадахара етт бер хьокъехь, цхьа аттарх дийцар. Цу хенахь Бану Исраилехь цхьамма стаг вийнера, тӀаккха юха доцца аьлча дийцар дехар ду вай и дийцинера, дийцар ша деха ду вай и дийцинера. Вай и дийцинера, амма кхузахь хӀун олу, и етт бе а бе цара, тӀаккха цара эца бежин цхьа дакъа цу адаман тӀе а тухий, велла волу, тӀаккха и денло. Дала цу кепара царна гайтира ша елла йолу хӀума я велла волу стаг денвеш. Иштта вай кхин цхьа дийцар дийцира, и цхьа стаг дӀавоьдучу хенахь, хьан денбийр бу те хӀара нах аьлча, цо Дала омра дина, ша берриге маьӀ-маьӀна дӀасакхиссина йолу церан даьӀахкаш вовшах а кхетта, и нах цунна гайтира Дала денбуш. Иштта кхин цхьа дийцар дуьйцу Дала Къуръан чохь, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ваханчу хенахь 40 стаг эцна, цара и Товрат тӀе ца лаьцча, Дала уьш шаьа меттахь балийтира, юханехь денбира Дала уьш. беллачул тӀаьхьа. Эцу кепара хӀинца вай дуьйцун долу дийцарехь Дала дуьйцу ша хӀума денъяр. ХӀара дӀадаьлча юха кхин цхьа дийцар хир ду, кхунна тӀаьхьа догӀуш ИбрахӀимах лаьцна ду, иза елла йолу хӀума денъеш. Иза шадерриге Дала гойтуш ду шен ницкъ, хӀунда аьлча елла йолу хӀума денъяр я хӀума кхоллал, цул а и инзаре чӀогӀа ницкъ болуш хила веза. И ницкъ хӀума кхолла АллахӀегахь бен бан бац. ХӀо дуьнен чу ахь муьлхха хӀума цхьа гуллина цхьа хӀума йичий ахь, иза шен бух тӀера хьаоьцу ахь. Масала, ахь цхьа ши тӀадам тӀе а тоьхна цхьа хӀума кхоьллича, и ши тӀадам Дала кхоьллина йолчу хӀуманах хьаболуш бу. Масала, керста наха леладо, цхьацца хӀумаш вовшах а тухий, шаьш цхьа хӀума кхоьллина, устагӀ кхоьллина я хӀара кхоьллина олий. Амма эш цхьана бух тӀера хьаэцна буй. ТӀадам хьа а оьций, АллахӀ Дала кхоьллина йолу хӀуманна тӀера хӀума хьа а оьций кхуллуш ю эш и хӀума. ТӀаккха шу хӀума кхуллуш дерг ца хуьлу, цигахь бух шуьгахь болуш бу. АллахӀ Дала боху кхидӀа: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. ДӀавоьдуш хилла цхьаъ, Бану Исраилера ву аьлла а ду иза, пайхамар хилла ву аьлла а ду иза, Бану Исраилах цхьаъ. Коьртаниг и мила хилла я цуьнан цӀе хӀун ю аьлла дац. Коьртаниг вай хӀинца хӀокху дуьйцуш долу дийцарах хьаэца дезаш долу масал ду. Дала боху: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. Я волавелла дӀавоьдуш хилла волу цхьаъ санна, и вийций ша хьуна? И цхьана юьрта тӀе кхечира, и юьрт Филистин ю аьлла ду, والله أعلم. И муьлхарг ю бакъдерг хууш дац, коьртаниг муьлхха елахь цхьа юьрт ю иза. Иза дӀавоьдуш хилла цхьа юьрт гина цунна. Шен тховш чу а кхетта, тховш чу а кхетта, юханехь и пенаш, тхов ца хилча, пенаш чу кхета. И бийа пен чу а кхетта, доцца аьлча, инзаре тишъелла, цхьа а Ӏаш воцуш, ша йолу хӀусамаш чу кхетта, йоьхна юьрт гина-кх цунна. ТӀаккха юьрт гича цо шен цецваьлла аьлла: قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها. Хьан денъйийр ю хӀара юьрт ша еллачул тӀаьхьа аьлла. Цигахь белла нах хилла, маьӀ-маьӀна даьӀахкаш, инзаре. فأماته الله 100 عام ثم بعثه. Цо и аьллачул тӀаьхьа Дала и стаг ша валийтина, 100 шарахь и вахийтина. Ша аьлча, 100 шо дӀадаьлла-кх и велла. Цуьнан цу хенахь вира а хилла, охьайиллина яа а хилла яа. Шен охьахиъначехь иза диттан тӀе дӀатевжинчохь кхелхина-кх иза. Дала са хьаэцна-кх цуьнан. Цуьнан вира а елла, и ша а велла. Юханехь 100 шо дӀадолу. قال كم لبثت, 100 шо дӀадолу. ТӀаккха Дала цунна тӀе, Дала дуьххьара, Ибн Касирс боху, Дала дуьххьара цуьнан 200 ден бира. 200 ден бира, юха кхидӀа шен даьӀахкаш вовшах леташ гина цунна. Эс 200. ДаьӀахкаш вовшах кхетта цуьнан, хӀунда аьлча даьӀахкаш вовшах хуттарш вовшах йолу, адам деллачул тӀаьхьа, дахкаделлачул тӀаьхьа хан дӀа мел йолу. Эс 200 гагуш и стаг вовшах, ша вовшах кхета-кх иза. Хьалха санна адам хуьлу-кх иза. ДаьӀахкаш вовшах кхета, дилх тӀедуьллу, чӀор тӀедуьллу, хьалха санна 100 шо хьалха муха вара иза? Эцу кепара дӀахӀутту-кх иза. ТӀаккха цунна тӀе малик доуьйту боху Дала. Эцу малико олу цуьнга: كم لبثت, мел Ӏийна хьо, мел ваьхна хьо вижина? قال لبثت يوما أو بعض يوم. Цо олу, цунна жоп луш. Иза дӀа духьа йолу хенахь, духьа ламазан йолу хенахь дӀавижинера боху иза, малх чу бузале самавелира боху. Аьлчи, и дӀавижина де дарий иза, духьа ламаз хан яра, хӀинца и 100 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа тӀедеана долу и де дарий денлуш волу. И де малх чу бузуш хан яра. Цунна моьттина ша эцу и ханне бен ца яьккхина. ТӀаккха цо боху: قال لبثت يوما أو بعض يوم. Цхьа де даьккхина ша, я и ден цхьа дакъа даьккхина ша. Уггар дукха ша даьккхинарг цхьа де бен доцуш хетта цунна. قال بل لبثت 100 عام. ТӀаккха цунна цу малико, Ӏалайхиссалам, жоп луш боху: «ХӀан-хӀа, муххале а, хьо 100 шарахь Ӏийна хьуна. 100 шо дӀадаьлла хьуна хьо дӀавижинчул тӀаьхьа, хьо вала а велла. ХӀинца хьо веллачул тӀаьхьа, хьо дӀавижина а, хӀинца хьо хьалахӀоттийна а йолу ханан юкъахь 100 шо ду хьуна», боху цуьнга. ТӀаккха цунна юханехь жоп луш ду: «فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه». Хьажал хӀинца хьайн яа хӀуме а, хьайн молуш йолу хӀумане а. «لم يتسنه», хийцаелла яц хьуна, чам ша болу бос, цхьаллиг цхьа хьожу йоцуш, ша ма-ярра ю хьан яам. Яаман цхьа хӀума а ца хилла. Цо 100 шо хьалха охьайиллинчу кепара яам ю, телхина а йоцуш, хьалха санна чомехь, безамехь яа а мегаш. وانظر إلى حمارك, амма хьайн вире хьажал, боху Дала цуьнга. ولنجعلك آية للناس. Цуьнан ша дерриге хӀинца дуьйцуш ду, боху Дала, нахана билгало хилийта шен ницкъ мел чӀогӀа бу. وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. Хьажал, боху Дала, хӀинца иза виран даьӀахкашка муха хуьлу. Масала, вир вовшах яьлла ю иза. ХӀинца и даьӀахкаш цуьнан вовшах тӀе кӀел муха лета? Хьажалахь, боху. Цуьнан гагуш цуьнан вир вовшах леташ ю. Вовшах летта цуьнан вир, юха тӀе дилха дуьллу цунна, юха тӀе цӀока юьллу цунна, ахьа а ахьира и, боху. Мохь туьйхира цу виро. Вир муха ахь? Иштта ахьира, боху иза. فلما تبين له. И ша дерриге шена гича, ша денлуш, юха шен вир денлуш, тӀаккха цкъа шен яаман хӀумма а ца хилла, яам юкъи уггар хьалха талха езаш ерг, уггар хьалха талха езаш ерг яам ю. И ша дерриге талха езаш йолу яам цуьнан телхина а яц, ша ма яра ю. Амма ша хӀаллакьхилла дӀаваьлла юха Дала денвеш гойтуш ву цунна, юха шен вир а Дала денъеш гойтуш ю цунна. فلما تبين له قال أعلم, юха и ша дерриге шена гича, билгалдаьлча, قال, цо элира, боху, أن الله على كل شيء قدير, шена хаа баккъалла а, АллахӀ вуй массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш. ХӀара масал стенна далош ду хьуна аьлча, хьо гӀула а велла, вахка а велла дӀаваьлча, хьо ша денвийр ву хьуна. Ша хьо вала а велла, вахка а велла дӀаваларха, ша хьо юха а тӀаккха денвийр ву хьуна. Цундела кечам белахь. Хьайн Ӏамална кечам белахь, керстанал ма делахь, ширкал ма делахь, хилалахь шена муьтӀахь. Дала хӀара масал шекончохь ма хилалаш. Мискъал зарратал, ша бен Дела вац шуна, шен бен хьукум дац шуна, шена бен тӀетовжар дац шуна, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ша ву шуна, аьлла маьӀна долуш ду хӀара. Цундела ша бен Дела вац шуна цхьаьллиг цхьана агӀор кепара. ГӀуллакх шеца бен ма къастаделаш, хаалаш даиманна шайна тӀе мел хало йиъча, и хало дӀаер юй. Шу миччанна дӀа дахча, шена тӀедоьрзур дуй, ша волче схьадогӀур дуй. Ша и адам, и вир а муха гӀаттийра, иштта ша гӀаттор долуш ду хьуна шу эхарт дийнахь, боху Дала. И масалш АллахӀ Дала ойлина ца валлара чӀогӀа ду, маьӀна цуьнан шуьйра доккха ду. Дийцина ца валлал, мел дийцча а кӀордо йиш йоцуш, хӀунда аьлча эцу масалшаха кхеташ верг иза декъала хир волуш, кхеташ воцург иза дакъаза вер волуш. Юха и стаг ша денвеллачул тӀаьхьа 100 шо дӀа ма даьллийца, эцу шен юьрта вахара бо. Эцу шен юьрта вахча, цхьаьллиг цхьаьна и вовза а ца вевзина, цхьа а цхьаъ цунна а ца вевзина. ТӀаккха ша иштта хьенех ву, минех ву, элира боху цо. Цара элира боху, и тайпа стаг тхан вайна ву, кхузахь вац хьо, аьлла. ТӀаккха цуьнан кӀентан кӀант вара боху, цо элира боху, шай ву иза, шай вайн ден да. Цуьнан белш юккъахьа муха бара, и буй хьажийтал аьлла. Цунна и карийра боху. ТӀаккха и ву аьлла, иштта царна хиира боху. Меттахь билгалделира боху царна АллахӀ цхьаъ хиларна. Амма цигахь цара хӀун дина боху? АллахӀ цхьаъ вар ийман дуьллучу меттина цара хӀара Ӏузайр ву, хӀара Делан кӀант ву аьлла, кхин муххале ширкалли чу эгна уьш. Кхин цхьа дийцар ду цуьнах лаьцна. Иза кхин цхьа зуда хилла и вевзаш. Зудчо, Таврат, нагахь санна хьуна хаахь, Таврат хууш вара иза, Таврат, хӀунда аьлча царна юкъара Таврат дӀадаьлла хилла, кхин девзаш ца хилла. И ша дийцар Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀехь ду, Муса дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалам. Хьо нагахь санна хьуна Таврат хаахь, тӀаккха хьо ву и хуур ду аьлла. Шена и хьалха вовзар аьлла. Дуьххьара иза, и зуда ша дукха къена йолуш бӀаьрса дайна хилла, шена юьхь-сипат тӀера вевзар аьлла, дукха ехаш хилча тера ду-кх и зуда. Ахьа нагахь санна хьо баккъала и валахь, Деле доӀа де, шен бӀаьрса схьадаийта аьлла. ТӀаккха цо доӀа дира боху, цу зудчунна бӀаьрса схьадеира боху, цунна и гур боху, баккъала и хьо ву элира боху. ТӀаккха цо Таврат дийшира боху. Цигахь наха ийман диллира боху. Иштта ши дийцар ду. Коьртаниг АллахӀан ницкъ бовзар, АллахӀан тӀетовжар, АллахӀе дехар. Хьуна тӀе хӀу, хьо дуьнен чохь вехаш мел ву, хьуна тӀе Ӏитталур долуш ду дуьненан шадолу хӀумаш. Ӏар, вахар, яар, малар, ялаяр, яхийтар, КхидӀа болу баланаш, гӀайгӀанаш, сингаттамаш. Уьш дукха дийцарх кӀордо ца деза, и ша долу хӀума Дела цхьаъ варна чу доьдуш ду уьш. Ахьа хьайн муьлхха, хьайн тӀеӀоттаделла долу хӀума къастадар Дела цхьаъ варна чу доьдуш ду. Мел жима далахь, мел доккха далахь, ялаяр, яхийтар, эцар, йохкар, и ша долу хьукмаш АллахӀан ду. Цо бохучу кепара цхьаьллиг цхьа хӀума литта, къасто йиш йолуш дац. АллахӀа цундела шен ницкъ гойту. ХӀинца кхин кхоалгӀа тӀаьххьалера хӀокху сурат чохь дийцар ду. Дала боху ИбрахӀимах лаьцна, Ӏалайхиссалам: «وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى». ИбрахӀима элира боху, Ӏалайхиссалам: «Сан Дела, гайтахьа суна айхьа муха хӀума денйо». «قال أولم تؤمن». ТӀаккха Дала элира боху ИбрахӀиме: «Ткъа хьо ца теша, ийман диллина вац хьо ша хӀума денйо аьлла?» «قال بلى», дера теша, цхьа шеко яц шен цу тӀехь, элира боху ИбрахӀима. «ولكن ليطمئن قلبي». Делахь шен дог токхе хилийтархьама хоьтту ша хьоьга аьлла. «قال فخذ أربعة من الطير». ТӀаккха Дала ИбрахӀиме боху, Ӏалайхиссалам: «ТӀаккха хьаэца диъ хьоза. فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا». Вовшах а дахий и диъ хьоза, биъ лома тӀе охьадилла. ИбрахӀима тӀаккха хӀун дира боху, Ӏалайхиссалам, тафсирехь, и диъ хьоза де а дийна, коьртеш, мас, массо а хӀума вовшах а яьккхина, эдина, биъ лома тӀе охьадиллира боху цо. Эдина. Хьенан хӀун ю ца хууш. ТӀаккха Дала боху: «ثم ادعهن يأتينك سعيا». Юха а уьш охьадехкина ваьллачул тӀаьхьа, «сумма» аьлла хӀунда деана боху цигахь, цу юкъа хан ер йолу дела. «يأتيك سعيا». Чехка уьш хьадогӀур ду хьуна. Хье ца луш, дукха чехка хьадогӀур ду хьуна уьш маса. «واعلم أن الله عزيز حكيم». Хаийла хьуна, АллахӀ вайн ницкъ болуш ша хьукме а. ТӀаккха цо хӀун дина ИбрахӀима, Ӏалайхиссалам, и биъ лома тӀе охьа а дехкина, тӀекхайкхина цо уьш, тӀе ма кхайкхина, и хӀора ломан тӀехь хӀокхуьнан меже догахь, кхуьнниг хӀокхахь уьш эйина ма ярица, и хӀора меженаш вовшах тӀедедира боху. ТӀедтӀа а едда хӀоран, хӀора хьозан шен-шен меже, шен-шен мас дӀа а нисъелла, и диъ хьоза цунна тӀедедира боху. Шаьш дайана доцуш санна, шаьш вовшах даьхна доцуш санна. Цу кепара ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, шен шина бӀаьргаца, шен дог чӀагӀлуша, АллахӀа елла йолу хӀума денъеш гира. Цхьаъ санна йиъ. Башхо яц цигахь, я адам хуьлийла иза, я хьоза хуьлийла. Хьалха санна хьоза хилла и, дека а декаш, тӀеме а долуш. Даха а дехаш, яа а, мала а молуш. Хьалха санна хьоза хилла и. Цкъа мацах хӀокхо и дийна, амма Дала цхьаьллиг цхьа хӀума доцуш санна уьш дендина. Цу кепара АллахӀа шен ницкъ гайтина. Юха олу вай хӀокху дийцарца а, АллахӀан и ницкъ ша хӀума денъярца, хӀокху хӀума денъяр цо кхачош ду ша дерриге. И хӀун ду хьуна аьлча кхачош дерг? Нагахь санна АллахӀа хӀума денъеш ю аьлла хьо тешаш валахь, хьо теша веза, АллахӀа хьо велча хьо денвийр хилар. Амма Дала вай эхарт дийнахь дендийр долуш ду, вайга барт хатта. Вайга барт хатта. Ахьа и хӀунда дира я хӀунда ца дира? ХӀунда элира я хӀунда ца элира? ХӀунда вахара я хӀунда ца вахара? И ши хаттар хир долуш ду. Массо а ахь дина долу хӀуманах я ца дина долу хӀуманах хӀунда дира я хӀунда ца дира? Цу хӀуманна кечам белаш, ша шу гӀиттор долуш ду шуна боху маьӀна ду эцу дийцарши. Массо а дийцарши ша шу гӀиттор долуш ду шуна, диц ма делаш. Масала, АллахӀ Дала цхьа дийцар дийцчи вайн тоьар ма дарийца, я хӀинца аса и вийцина волу, и юрт виъна волу, и цхьа стаг вийцчи, я ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и диъ хьоза дедина юха Дала уьш дендарехь, и дийцчи, муьлхха цхьа дийцар тоъа дезаш дара вайн. Я, масала, царел хьалха хилла долу дийцар, я аттан меже тӀе а тоьхна и велла волу стаг денвар. И дийцчи, муьлхха цхьа дийцар вайн тоъа хила дезаш дара, Дала елла йолу хӀума денйой. Амма Дала и дийцарш кху чохь дуккха а дуьйцу, Цо гойту, вайна и дицдан йиш ца хилар, вайна и даиман дагахь хила дезаш хилар, воьдуш, вогӀуш, вуьжуш, гӀоттуш, хьо АллахӀ Дала вуьйриг хилар, юха хьо денвийриг хилар. Цо хӀун гойту, кечам бе бохург ду иза. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.